Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to nyi ma co ha chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14 leh 15. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ leh, haꞈ pehnˇ ve tawˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ ngaˬ k'awꞈ te piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ leh, Aˍhkawnˍ tehꞈ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ htaꞈ dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ lehˬ a sho-eˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la chehˇ htaˇ hk'a shuˍ, ngaˬ ve tawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ daꞈ ve pa taw g'a hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shu mvuhˇ shu miˬ lo kanˉ ca te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve pa taw, hpu shi teˇ hpaˍ jeˬ cha vaˇ cha ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve hk'e le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, ti kuiˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ g'a ve pa taw, hpu shi haˍ leh jeˬ g'a cha ve maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh naˬ gawˬ leh naˆ tsuhˇ g'a gu ve hpu shi peuˬ jaˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e te chi ve htaꞈ ponˬ tawˆ e tuˬ ve le? Chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ gu te tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la htaˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve yoˬ. Oˇ hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ ve lawˬ hk'oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Aˍhkawnˍ tehꞈ k'oˆ ve, chehˇ dawˇ haˍ ve lawˬ hk'oꞈ chi ve chaw, dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ k'awꞈ na tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, shoˍ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, luˬ ve shonˇ ve chi hk'a peu-eˬ geh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha cawˬ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ cawˬ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 10, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve hk'e ceh g'a hpuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o, ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu htaꞈ pa taw, chi hpaˇ oˇ ma pa taw ngaˬ chi hk'e g'a hpehꞈ ve, oˇ hk'e g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw dawˇ law kuiˬ k'awꞈ piˇ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo chaw nyiˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉhtaˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 1 te 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Nawˉmiꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ gaˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ taˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, Nawˉmiꞈ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ ve yaˇ paˍ lehˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui teˇ hkui meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ gaˬ la ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law. Aˍbraˍhanˍ co-e htaˇ k'o meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, Iˉcaˆ ve awˬ co-e htaˇ k'o meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh Eˇjiˇtuꞈ lo maˇ hpaw-e tcuh, Geˍraˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ceh k'awꞈ chehˇ tcuh ve, Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ teˇ pawˆ meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ Yoˇsehꞈ geh g'a k'awꞈ hpaw k'ai ve, oˇ k'o, teˇ pawˆ Nawˉmiꞈ hui ve awˬ co-e teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve g'a k'awꞈ hpuˇ leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Nawˉmiꞈ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Nawˉmiꞈ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Maˍloˍ leh Hkiˍloˍ kaꞈ awˬ miˇ ma hui awˬ kaꞈ suh ve, Awˬ yanˇ maw la htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo g'a caˇ g'a dawˬ ceˇ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Nawˇmiꞈ geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ suh aˉ-oˬ, yaˇ kaꞈ suh aˉ-oˬ. Mawˇbaˆ yaˇ miˇ mehˇ chawˇ ma teˇ g'aˇ ceh Luˇ htaꞈ ceh k'awꞈ shiˍ hk'awehꞈ laˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Luˇ htaꞈ htaꞈ cuˇ leh, Nawˇmiꞈ ve dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, Luˇ htaꞈ lehˬ Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Luˇ htaꞈ lehˬ Bawˇzaˆ geh lo Awˇbehˆ paw la ve yoˬ. Awˇbehˆ geh lo Yeˍshehˇ paw la ve yoˬ. Yeˍshehˇ geh lo Daˍviˆ paw la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ve, awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ ca hpehꞈ la ve chi awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˇmiꞈ g'a hpuˇ taˉ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hpuˇ ve le. Meuꞈ ve kaˆ ve k'oˆ ve chi ve hk'aw, သဘာဝ le, natural, ธรรมชาติ hpehꞈ ve yoˬ. ธรรมชาติ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ ca te maˇ g'a, te yuˬ-a ve maˇ heˆ, vuiˬ yuˬ-a ve maˇ heˆ, hiˉ yuˬ-a ve maˇ heˆ, lu yuˬ-a ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve pa taw, g'a hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ gu laˇ k'o, Nawˇmiꞈ neˉ hawˬ Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve law. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve law. Dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ chi G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve law k'oˆ ve chi teˇ kaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ yuˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 leh 50 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi a shu htaꞈ pa taw g'a hpuˇ ve le k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ pa taw, chaw htaꞈ pa taw g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw htaꞈ pa taw g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ pa taw awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ hpeh leh hawˉ caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ hk'aiˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, htawnˍ yaˇ g'a hpehꞈ ve, shu mvuhˇ shu miˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ yehˬ miˉ k'awꞈ hpaw piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ le. Teˇ nyi k'o yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caꞈ k'aꞈ kaꞈ yawˇ ve caꞈ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw piˇ-a leh, dawˇ law-a ve hk'e le jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ pa taw shu hk'aiˉ laˇ leh, shu beu laˇ leh, shu maˇ heˆ heˆ k'oˆ laˇ ve pa taw, htawnˍ hk'aw hpeh keu ve g'a hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ. G'uiˬsha ga laˇ ve k'o awˬ hk'aw leh Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ nawˬ htaꞈ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ kehˬ, uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaw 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 hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ leh g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 leh 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve le k'oˆ k'o, chi naˬ beuˬ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve a naˬ yawˇ gaˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suˇriꞈ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suˇriꞈ jawˇmawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, maꞈ bawˆ kuiˬ teˇ pawˆ le le g'aˇ ve, jawˇmawˇ hk'a leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˬ cawˬ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve hk'a peu-eˬ gu ve maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ awˬ ceˬ ehˉ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh lo G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ chi gu na-e g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve htaˇ, yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ suhˍ pawˆ iˉ kaˆ tuˬ keu k'oˆ piˇ ve, ca hehˆ k'oˆ piˇ ve, suhˍ pawˆ hehˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi yaˇ ehˉ hk'a shuˍ k'awꞈ daꞈ kehˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Suˇriꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, yawˇ ve a naˬ awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ geh lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ G'uiˬsha hpaw piˇ-a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh hkiˬ tuꞈ a naˬ chi mehˉ k'ai htaˇ, G'uiˬsha chi ve htaꞈ ceh tiˉ yawˇ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ law miˬ law htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, naˬ beuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ taˇ dawˇ haˍ taˇ hpehꞈ bawˬ. Naˬ beuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ maˇ g'a law. Covid 19 ve naˬ beuˬ chi ngaˬ hui g'a hpuˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ mehˍ k'ai. Covid 19 htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ bon hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la g'a ve, shu k'aiˉ shu beu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ teˇ maˬ htaꞈ hpaw laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, cawˬ piˇ-a veuˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ hk'aˇ nawˬ oˉ k'oˍ heh leh tawꞈ daꞈ ve taˇ te chehˇ loˬ. dawˇ law kuiˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Nawˇmeꞈ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Neˍmaˬ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ bon dawˇ law kuiˬ htaꞈ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ponˬ kuiˬ tawˆ-e kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve hk'e, jiˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw hpehꞈ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ law taˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la tuˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha laˇ tuˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh awˬ bon dawˇ law leh kanˉ coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te biˇ te hawˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te biˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha caˍ laˇ tawˆ laˇ feuˉ laˇ deh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. Nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ beˆ maˍ sheh maˍ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.